Janji-Mu di dalamku. Syalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre. Jumpa ka kita i bas PA-nta wari si sendah. E maka sope si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. O Dibata Bapa kami si ni Surga, ersikap kami anak-anakNdu Tuhan, lako guna ngorati KataNdu si badia i tengah-tengah PA Mamre kami wari si sendah. Mindo kami gegeh kuasa KesahNdu si badia si erdahin i bas kami, si ngajari kami Tuhan, gelah KataNdu si jadi oraten kami bas PA si sendah pe ngasup kami ngalokenca, janah KataNdu e pe iangkai kami alu payo, guna banci ka erbuah i bas tengah-tengah kegeluhen kami kerina. Ngerana dage Kam man kami Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap ndengkehken KataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi oraten i bas PA-nta si sendah erpalasken Kitab Pilipi 4 ayat 10 seh ayat 13, bagenda nina Kata Dibata man banta, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sebab aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Terima kasih, Tuhan Yesus. Seh i jenda me pengogen Kata Dibata man banta. Jadi kitab Pilipi enda e me kitab si ituriken Rasul Paulus, si itulisken Rasul Paulus man perpulungen i Pilipi. Paulus ras jemaat Pilipi termasuk e me hubungen yang sangat akrab, ya. Artinya, mereka memiliki ikatan persahabatan yang cukup kuat antara Paulus selaku Rasul Kristus ras jemaat i Pilipi. Janah surat si ipeseh man perpulungen Pilipi enda itulisken Paulus sanga Paulus i bas penjara. Jadi, i bas ayat ogenta Pilipi 4 ayat 10 seh 13 ndai, enda e me merupaken ekspresi ntah pe ucapan terima kasih, pengataken bujur, ya, si isehken Paulus man jemaat Pilipi erkiteken piga-piga kali jemaat Pilipi enda nehken penampat man Paulus secara pribadi. Jadi, jemaat Pilipi mereken penampat alu ermeriah ukur guna mendukung Paulus secara kegeluhen, secara materi. Jadi, arah kata enda ipeseh Rasul Paulus me pengataken bujurna i bas dukungen, penampat si enggo ialokenna i bas perpulungen Pilipi nari. Jadi, e maka i jenda, alu penekanen ndai, si pertama sidah, si itulisken ndai i bas ayat 10, jenda ndai ikatakenna nina, "Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Jadi, Paulus i jenda nuriken man perpulungen Pilipi bahwa keriahen si pertama kal si tuhuna si igejapken Paulus i bas kegeluhenna e me keriahen erkiteken persadanna ras Dibata, terutama kal e me Paulus ngejapken kai si ialokenna e me merupaken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Jadi, e maka hal si utama kal ndai jenda ikatakenna e me si jadi keriahenna si mbelinna e me erkiteken igejapna persadanna ras Tuhan si paguh. E makana i bas bagenda enda pe ikataken Paulus bahwa i ja perpulungen Pilipi si pernah mereken penampat, bantuan man Paulus, enda pe la pernah ilupaken Paulus, janah tetap jadi sada keriahen man Paulus i bas penampat si isehken jemaat Pilipi. Jadi, Paulus begitu mensyukuri i bas dua hal si katakenna i bas ayat 10 ras ayat 11, e me subuk persadanna ras Tuhan, bage pe perhatian si ibereken jemaat Pilipi man bana, e me arah nehken penampat secara materi si isehkenna piga-piga kali man Paulus. Ya. Jadi, si berikutna, i bas ayat enda pe ituriken, maka Paulus nekanken bahwa situhuna i bas kegeluhenna, ia adalah seorang pribadi si situhuna enggo memahami uga kin nggeluh i bas kekurangen, uga kin nggeluh i bas kelebihen. Ertina kata enda ipesehna labo menyinggung jemaat Pilipi dalam arti merasa kurang atau merasa lebih perhatian penampat si ibereken jemaat Pilipi man bana, tapi i jenda Paulus nuduhkenca bahwa dia adalah seorang rasul yang benar-benar adalah seorang rasul yang dewasa di dalam iman. Jadi, bas proses kegeluhenna ras pelayanenna, dia sudah belajar dan sudah dibentuk menjadi seorang yang benar-benar dewasa. Maka ndai katakenna, "Enggo kueteh rahasiana, uga kin nggeluh i bas kekurangen, janah uga ka nggeluh i bas kelebihen." Jadi, arah enda ningetken man perpulungen Pilipi bahwa kai si enggo ibereken jemaat Pilipi man Paulus, enda labo pernah ilupaken Paulus i bas kegeluhenna secara pribadi. Jadi, dia tetap mengingat dan dia tetap mensyukuri i bas perhatin penampat si enggo ibereken jemaat Pilipi man bana. Janah i bas penekanen berikutna ndai ikatakenna bahwa i bas ayat 13 ikatakenna, "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku." Jadi, kengasupen Paulus lako guna memaknai setiap situasi kegeluhen si idalanina, jenda ikatakenna, maka ngasup ia ngaloken ras ndalani kerina situasi I bas kegeluhenna ikatakenna i jenda e me, erkiteken gegeh si ialokenna i bas Dibata nari. Jadi ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Jadi jelas kal i jenda pengakun Paulus, uga maka ia menjadi seorang yang tegar, seorang yang kuat, sekali pe ia i bas penjara, sekali pe ia i bas kesusahen, maka ikatakenna erkiteken persadanna ras Kristus. Jadi gegeh, kengasupen si lit i bas Paulus adalah igejapkenna erkiteken Dibata si mereken gegeh, Dibata si yang memberi kekuatan man dirina. Jadi arah renungen enda lit dua hal si menjadi sumber sukacita si isehken man banta ipalasi arah teks ogen PA-nta, ya. Adi temata ngatakenca nina, keriahen erkiteken persadan ras Tuhan. Tapi adina si oge ndai alu manjar-anjar, lit dua hal yang menjadi sumber sukacita man banta situhuna arah teks PA-nta si sendah. Si pertama e me hubungan dengan Tuhan. Kesusahen ntah pe kesulitan hidup, ya, enda banci saja sialami. Apakah masalah pekerjaan, usaha, ekonomi, atau keluarga. Ada kalanya kita tidak mampu mengubah keadaan yang kita alami. Jadi la lit gegehta mengubah situasi si hadapi kita i bas paksa-paksa tertentu. Tapi sebagai kalak si erkiniteken man Dibata, kita enggo ibereken Dibata sada janji si jadi pegangen, si jadi kekuatan topangen man banta, maka janji itu adalah Tuhan akan selalu memberikan kita kekuatan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si erbahanca kita ngasup menghadapi kenyataan dan belajar untuk mencukupkan diri dari segala hal yang kita alami. Bali ras si ikataken Paulus ndai bas renungenta nina, "Enggo dat aku rahasiana, enggo kueteh uga kin nggeluh i bas kekurangen, janah uga ka nggeluh i bas kelebihen." Jadi, janji Tuhan e me si mereken pergegeh kekuaten jadi jemaken i bas kita, e me salah sada sumber sukacita man banta sebagai kalak si erkiniteken man Dibata. Jadi, sumber sukacita yang pertama man banta sebagai anak-anak Dibata e me hubungan dengan Tuhan. Jadi persadanta ras Dibata. Si peduaken e me hidup yang saling menopang satu dengan yang lain. Jadi sumber sukacita si peduaken i bas kita e me i bas kita nggeluh si sampat-sampaten, i bas kita nggeluh si keleng-kelengen, i bas kita nggeluh saling menopang. Em ndai si terjadi antara hubungen Paulus selaku Rasul Kristus ras jemaat Pilipi. I ja Paulus yang Tuhan berikan panggilan untuk melayani, untuk memberitakan Injil, telah melakukan tugasnya kepada jemaat Pilipi. Jadi Paulus enggo nehken Berita Si Meriah e man jemaat Pilipi, janah jemaat Pilipi pe ermeriah ukur ngaloken Berita Si Meriah si ipeseh Rasul Paulus man bana. E maka sidah jemaat Pilipi pe, seorang yang sudah percaya kepada Tuhan, ibere Tuhan ka pasu-pasu. Tuhan memberi mereka berkat, Tuhan memberi mereka rejeki. Jadi arah rejeki, pemere si ibereken Tuhan man jemaat Pilipi, Jemaat Pilipi pe ersada arih ka ia lako guna menopang kehidupan Paulus selaku rasul Kristus. Sebab sieteh ras-ras Paulus e me fokus hidupna, e me guna melayani Tuhan. Jadi, jemaat Pilipi pe ersada arih ka ia lako guna nampati Paulus, nampati geluhna secara materi, gelah Paulus banci nehken pelayanenna alu mehuli. Jadi, sidah ndai uga hubungen yang begitu akrab, persahabatan yang begitu baik antara Rasul Paulus ras jemaat Pilipi. Si erbahanca Paulus pe begitu bersukacita dengan jemaat Pilipi, jemaat Pilipi pe begitu bersukacita i bas pelayanen si isehken Rasul Paulus man bana. Jadi, kedua-dua kalak enda, duana kalak enda, baik Paulus ras jemaat Pilipi ndai, sama-sama merasakan pekerjaan Tuhan melalui hubungan mereka. Jadi tentuna, enda ka me pe perlu si usih i bas tengah-tengah kegeluhenta selaku Mamre, ya, tentu si pertama lebe, si jadi landasen hidupta adalah iman. Jadi iman itu adalah hubungan yang benar dengan Tuhan. Jadi hubungan yang benar dengan Tuhan, si peduaken pe teridah arah hubungan yang benar antara kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi hidup saling menopang, hidup saling menolong, e pe merupaken sada sumber sukacita man banta. Jadi, ibereken Tuhan talenta, bagin-bagin masing-masing man banta. Marilah kita lakukan itu dengan baik dan benar, secara bertanggung jawab kepada Tuhan. Jadi, orang-orang yang sudah dipanggil oleh Tuhan untuk melayani, biarlah mereka juga melakukan pekerjaan pelayanan mereka dengan baik dan benar. Dan kita pe sebagai jemaat Tuhan, ya, ibere Tuhan pasu-pasu, ibere Tuhan ka kesempaten, uga ka kita banci menopang dahin-dahin pelayanen i bas tengah-tengah gereja Tuhan, sehingga bersama-sama kita ngejapken keriahen e subuk si melayani, bage pe kita selaku perpulungen, kita selaku jemaat Tuhan. Jadi enda me sidah pesan-pesan si banci si buat erpalasken teks bahan PA-nta i bas wari si sendah. Jadi Dibata si masu-masu kita kerina, mari ras kita sekali nari ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo idah kami ndai alu tangkas uga hubungen Rasul Paulus ras jemaat Pilipi. Seh maka subuk Rasul Paulus ras jemaat Pilipi bersama-sama, Tuhan, mereka merasakan sukacita yang luar biasa erkiteken hubungen antara Rasul Paulus ras jemaat Pilipi, e me hubungen si tuhu-tuhu ipasu-pasu Tuhan, memiliki hubungan yang indah selaku keluarga i bas Kristus. Janah dua-duana, Tuhan, Paulus selaku kemahen Tuhan, ndahiken dahinna alu mehuli, janah jemaat Pilipi pe alu bertanggung jawab, ermeriah ukur ka, Tuhan, lako guna mendukung, menopang kegeluhen Paulus selaku rasul Kristus. Dage pasu-pasundu katandu si enggo ialoken kami i bas PA Mamre si sendah pe, gelah kami pe, Tuhan, banci makeken kegeluhen kami rikutken talenta panggilen si enggo ibereken Tuhan man kami sekalak-sekalak, radu ras kami, Tuhan, mpersembahkenca man Tuhan alu dem keriahen ukur kami. Dage pasu-pasundu kami kerina, Tuhan, gelah i bas tengah-tengah kegeluhen kami, tetap kami la ngelupaken hubungen kami ras Tuhan, bage pe mbangun hubungen kami sada ras si debanna. Sebab e me sumber keriahen man kami anak-anakNdu i tengah-tengah doni enda. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, ikataken kami bujur man baNdu. Amin.